Chin Connection ra thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni April ni 8, 2025, tlawngkai ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan dingmi pawl tla cu Indaw khuapi an la fel. Paletwa peng sung raltlan khua 21 pawl umhmun an pe. Raltlan paruk in mi an that tiah an puh sual. Pau peng sungah ralhrang pasarih an that. Britain le France in Ukraine kilhim vivo tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Indaw khuapi an la fel. Dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia 2024 kum ihsin rapthlak zet ih dovawknak an rak fehpinak Sagaing ramṭhen Indaw khuapi cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in April ni 7 zan lamah ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an lak thei thu ralhmai thuthang cun an sim. Hmunram um thuthang hrampi cun ralhrang kawngsil pawl in hngetkho zet ih umhmun an khuarnak Indaw khuapi hi dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 16 August 2024 kum ihsin rapthlak tukin khuapi lak dovawknak an rak fehpi ih thla 8 hrawng khuapi lak ralhrang dovawknak an fehpi hnu ah mipi ralkap pawl cun April ni 7 zan lamah ralhrang kawngsil kut sungin khuapi an la thei. Mipi ralkap pawl in Indaw khuapi an lak thei zo timi cu thudikmi a si. Asinain ralhrang kawngsil pawl cun ralkahnak vanzam thawn nasa tukin bom an thlak. Tufangah Indaw khuapi lak dovawknak sungah ralhrang minung paziat an thi ih ralhrang minung paziat in hriamhma an ngah. Ralhrang nunglai in minung paziat an kai thei ti le ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam an laksak ngahmi pawl cu official zetin phuansuahnak an tuah hrih lo. A rei hlanah mipi ralkap pawl cun official zetin phuansuahnak an tuah cing ding a si. Ralhmai thuthang lam ih an sim dan vek a si ahcun Indaw khuapi lak dovawknak sungah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang nunglai minung tampi an kai thei ih ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam meithal tampi an laksak ngah thu an sim. Tufangah zinzoinak an tuah rero thu khal an sim. A tlun ih khuapi lak dovawknak a fehpitu pawl tla cu Myanmar ram pumpi huap ih tlawngta Democratic ralkap, ABSDF, KIA, PDF le nambat 1 ralram Division Battalion pawl ṭangkhawm in an domi a si. Paletwa peng sung ih raltlan khua 21 pawl umhmun an pe. Chin ramkulh Paletwa peng sungah beunak hawl raltlantu khua 21 pawl cu Arakan Army, AA ralkap pawl in umnak ding hmunram an pe tiah hmunram um tualsung mipi pawl cun April ni 7 sun ah an sim. Hi thu ah hmunram um tualsungmi pakhat cun a tlun ih khua 21 sungah Abawngta khua tla cu a liamcia April ni 4 sun ah anmai umnak kelte ah hmunram an pe ih tufangah inn khi 11 mipum 50 tlun pawl umnak ding khal an tawlrel rero lai a si. A dang khua 20 pawl cu a liamcia 2024 kum, kum cem lamah khan umnak hmun an pe sal tiah hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvekin Paletwa peng sung ih um tualsungmi pakhat cun AA ralkap pawl in khua 20 pawl cu umnak ding hmunram an tawlrel sak zo. Abawngta khua hi tui April thla sungah umnak ding an pe zo. Kanmah inn le lo ih kan tlun thei salmi hrimhrim kan di a riam tuk. AA ralkap pawl in anmai khua le ram ih um theinak an pekmi khua 21 pawl hi khuitawk pawl an si timi cu kan thei thluh nain ralhrang kawngsil pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ding kan phan tuk ruangah fumfe zetin kan relsuak ngam hrih lo tiah Paletwa peng sung ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Umhmun an pek salmi khuate lam ih tualsung mipi pawl cu Paletwa peng sungah a liamcia 2019 kum ihsin thawk AA ralkap le ralhrang kawngsil karlak ih dovawknak a suah ruangah beunak hawl raltlantu pawl an si. Beunak hawl ral an tlan sungah ralhrang kawngsil pawl cun a tlun ih tualsung mipi umnak inn pawl cu ralhrang kawngsil pawl in meisa thawn an urkang. Tufangah a tlun ih khuate sung ih um tualsung mipi pawl cu anmai umnak khua le ram ah hmunram an pe sal nain lo lam hnaṭuan theinak cu ralhrang kawngsil pawl ih an kammi palpua bom pawl ṭih a nun tuk lai ruangah lo lam hnaṭuan cu an ngam tuk hrih lo. Paletwa peng sung ih um Abawngta khua sung ih Ku Caw Caw cun hmuan kan tuah tikah hanghnah hangrah kan cing ding. Cutin kan vehvai ringring a ṭul. Asinain ralhrang kawngsil pawl thawn dovawknak a suahnak hmunram a si ruangah palpua bom kan ṭih tuk lai. Paletwa peng sungah bom thawn pehpar aw in Theihkonak a neitu cu an um ko. Asinain theihkonak simawk men in a cang thei lo. Bom thenhlim a ṭul. Tufangah vei le khat ih hmunram in pek sal ruangah tualsung mipi a tam sawn pawl cu hnaṭuan nei lo ih kan um thluh ruangah harsatnak kan tong ih inn siatmi pawl khal kanmah tein kan thenfai a ṭul, tiah Abawngta khua sung ih Ku Caw Caw cun a sim. Chin ramkulh Paletwa peng tla cu Arakan Army, AA ralkap pawl in a liamcia ni 13 November 2023 kum ihsin khuapi lak dovawknak an rak fehpi ih ni 14 January 2024 kum ah Paletwa peng cu ralhrang kawngsil kut sungin an rak la thei ih tu ah Paletwa peng ukhruainak an fehpi thu khal AA lam cun an sim. Raltlan paruk in mi an that tiah an puh sual. India ram, Mizoram kulh Aizawl khuapi Watch House kiangah Mizo mi pakhat cu raltlan minung paruk in an that timi thu cu a dik lo rorimi a si, tiah Mizoram palik pawl komlam cun an sim. Ṭuanvo neitu palik pawl cun Mizoram kulh Serchhip hmunram sung ih um Lalvenpuia cu a liamcia April ni 6 zinglam nai 4 hrawngah a nu ih hrang si lei dingah sizung lam a pan lai ah Aizawl khuapi Dawrpui veng Watch House kiang a thlen ah zo ti theih lo Mizo ṭong thiam tuk lo minung paruk pawl in namte thawn dawt that ding ih an kaih tumnak ah a tlansuak thei ih hmun himnak ih a thlen tikah namte thawn hmun thum an rat dawhnak hriamhma a um. A tlun ih minung paruk pawl cun namte an kentel tlunah meithal khal an keng, tiah hriamhma a tuartu in a sim, tiin Mizoram kulh ih hrambunmi Bengvarna Media cun April ni 6 sun ah an phuang. Hi thu thawn pehpar aw in heknak ca kan hnen ih a thlen ruangah kannih khal in a ranglam in zingzoinak kan tuah cih ih an buainak hmun kiang ih CCTV ka va zoh sal tikah CCTV ih a lang dan ahcun misual pawl in namte thawn in dawt tum a tinak hmun ah zianghman buainak pakhat hman hmuh ding a um lo. Fumfe deuh ih zingzoinak kan tuah sal hnu ah a tlun ih thuthang cu a dik lomi a si. Ti hrim zetin raltlan pawl an puhmi a si ruangah hriamhma ngahtu Lalvenpuia cu kan ko sal ih nasa zetin thu kan sut sal. Anih cun ka sual rori ngai a si, a dik lomi a si, tiah in sim sal. A tak ram ahcun Lalvenpuia tla cu Aizawl khuapi Chinga veng ih um a rualpi hnenah a liamcia April ni 6 zinglam nai 4 hrawng ih a feh lai ah bike thawn a cang sual ih a kut khat lamah hriamhma a ngah ih a hrukmi angki khal a tlek. Cuih tlunah a bike tawh khal a thlaumi a rak si. Cuih hnuah ke thawn a rualpi te inn lam panin a feh ih a naupa ih hnenah cun phone thawn a biak hnuah amah ra hmuak dingah le bike tawh rak kengtel dingin a sim. A naupa in Lalvenpuia a ra hmuah hnuah Aizawl khuapi sung ih um tuamhlawm awknak sizung ih an pe awk hnuah zinglam nai 9 hrawngah inn lamah an tlung sal. Inn an thlen hnuah Lalvenpuia cun a nu le pa ih hnenah thudik lo a sim. A nu le pa cun a tlun ih thil thlengmi thu ah Aizawl khuapi sung ih um palik pawl hnenah thubuai tuah dingin ca in thehlutmi a si, tiah Mizoram kulh palik pawl komlam cun an sim. Tufangah Mizoram kulh sungah Myanmar, Manipur le Bangladesh ihsin beunak hawl ih raltlantu minung 40,000 tlun an um ih Mizoram kulh acozah pawl cun an ti thei tawkin an tuamhlawm. Asinain raltlan hminpu in thil ṭha lo rit theih si zuar ih a leitu le hmunram sung ih buainak neuhneuh a um ruangah Mizoram kulh sung ih hrekkhat mipi pawl cun raltlan pawl thu ah zohfelnak nei dingin dilngennak an tuah. Hi buainak thu thawn pehpar aw in Bengvarna Media ih an phuanmi thuthang hnuai ahcun Mizoram kulh sung ih tualsung mipi a tam sawn pawl cun ṭongkam sia zetzet hmangin an comment ih beunak hawl ih raltlantu pawl khal Myanmar ram sungah tlung thluh dingin ca an ngan. Pauk peng sungah ralhrang pasarih an that. Makui ramṭhen Pauk peng sung ih um Ungtaw le Pauk khuapi karlak Ṭhun titsa petrol pump kiang ih um ralhrang kawngsil pawl ih Kapa Sa 24 ihsin ralhrang hmunram nor ralhmai sialtu pawl cu palpuah bom thawn kan rat do ih cumi ah platoon commander le company commander telin ralhrang minung pasarih kan thenfai thei, tiah Sikphiu Takudaw Ciazu pawlkom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. Sikphiu Takudaw Ciazu pawlkom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun April ni 3 zinglam nai 6 le minit 7 ah ṭum khat, zanlam nai 2 le minit 23 ah ṭum khat le April ni 4 zinglam nai 6 le minit 17 ah ṭum khat tiin ṭum li kah pahsah 24 ih hmunram nor. Zinglam nai 6 le minit 17 ah ṭum khat tiin ṭum li kah pahsah 24 ih hmunram nor. Ralhrang ralhmai sialtu pawl cu Pauk peng le Ungṭaw karlak ih um Ṭhun titsa petrol kiangah palpuah bom thawn kan rat to. A tlun ih hmunram nor. Ralhrang ralhmai sialtu pawl cun palpuah bom kan kammi ra phorh ding ih an rat lai ah tuvekin bom thawn kan rat puahmi a si. Bom thawn ralhrang dovawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil lam ihsin ralhrang platoon commander le company commander telin ralhrang minung pasarih kan thenfai thei tlunah ralhrang minung 16 pawl in thidok nung ngan in hriamhma an ngah. Ralhrang kan thenfaimi ralbawi ruak pahnih le thidok nung ngan ih hriamhma ngahtu ralhrang minung 11 pawl cu Mi-17 thawn Naypyidaw khuapi sung ih um ihkhun 1000 tlem sizung ah an phur tiah kan thei. Ralhrang platoon commander le company commander kahcaw hi Yangon khuapi ih suak an si tiah kan thei. Cuih tlunah hriamhma ngahtu ralhrang minung 11 sungah Yaci Pinbyusawthi khua ih umhmun khuartu Bo thum ralbawi Kham Hmu Awng khal a ke khat lam le a kut khat lam a hlo verver tiah kan thei. Hriamhma ngahtu sungah ke khat lam hlo ververtu minung pakhat, kut khat lam hlo ververtu minung pahnih, mit pahnih hlohtu minung pahnih an um. Tuvekin tihrim zet ih ralhrang hmunram nor ralhmai sialtu pawl kan donak ih a san tla cu Pauk peng nitlaknak lam hmunram sung ih um Pa Kha Pha pahnih cu ralhrang kawngsil pawl in a thupten sniper thawn an kah that ruangah tuvek ih lehrulhnak kan tuahmi a si tiah Sik Phyu Taku Daw Cia Zu pawl kom sung ih ṭuanvo neitu pakhat cun a sim. A tlun ih hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl donak sung ih tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Sik Phyu Taku Daw Cia Zu PDF pawl ih hohanak in Pauk thlanglam hmunram sung ih um Pa Kha Pha pawl kom, Yatci Pa Kha Pha le Pitu Democracy pawl kom, PDO, PDA pawl ṭangkhawm ih an domi a si. Britain le France in Ukraine kilhim vivo tum. Europe kilhimnak le Ukraine rampi hrang hmailam ih kilhimnak hrang aamahkhan an neih theinak dingah Britain le France ram pawl cun komkhawm in kilhimnak an tikhauh sinsin ding tiah Britain Chief of Army Staff General Sir Roland Walker cun Ukraine ram Kyiv ih a tlawn lai ah a sim tiah Reuters thuthang cun an phuang. General Sir Roland Walker cun Kyiv hmunram ih ka tlawn lai ah France ram ih Chief of Army Staff Thierry khal in in thlun ve. Cuih tlunah Ukraine President Zelensky telin Ukraine ram sung ih Defense Minister Rustam, Commander in Chief General Syrskyi pawl thawn khal thurel tlangnak kan nei. Hmunkhat ih thurel tlangnak kan neihmi ah kahcawlnak cu Russia President Putin in dokalh ih caan saupi a lak lai ah Ukraine ram hrangah kumkhua zalennak hrang kan bommi raldonak vanzam, leipar le tipar ralkap pawl ih an umdan khal fumfe zetin kan hliakhlai thei ding ih operation thu khalah aamahkhan a ummi kilhimnak kan pe thei ding a si tiah Britain Chief of Staff Army cun a sim. Cuvekin Ukraine ram pawl in kumkhua daih kilhimnak hrang aamahkhan an ngah theinak dingah ram 30 sung ih um ṭuanvo neitu pawl thawn kilhimnak kan tikhauh ding vekin Britain le France ram pawl ih hoha dingmi komkhawm pawlkom pawl khal in saklam Korea ram rualpi ṭha dinhmun ih a dingtu Russia pawl thawn khal langhngan zetin an dokalh aw leh ding a si. Britain le France ram ih Chief of Army Staff pawl cu Ukraine ram sung ih khual an tlawn hlanah a liamcia March ni 24 sun khalah Charles siangpahrang thawn tong aw in thurel tlangnak an nei ih Ukraine remdaihnak thu khal an rel tiah Britain Chief of Staff General Sir Roland Walker ih a simmi cu Reuters thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.